Ekipa Departamentu Investigasaun Kriminál Nasionál ne'ebé lidera husi Xefe Diresaun Investigasaun Kriminál Nasionál, Superintendente Polísia João Belo, kuarta ne'e, halo buska domisiliáriu patrimóniu ba FDS iha nia rezidénsia Suku Debos, Aldeia Asumaten, Postu Administrativu Suai, Munisípiu Covalima. Polísia Nasionál Timor-Leste liuhusi Departamentu Investigasaun Kriminál Nasionál ezekuta mandadu husi Tribunál Judisiáriu Primeira Instánsia Suai hodi halo buska domisiliáriu patrimóniu ba suspeitu inisiál FDS, no halo apreensaun ne'e akompañadu husi PNTL Munisípiu Covalima ba suspeitu FDS nia rezidénsia durante oras 3, hahú husi tuku 8 dadeer no remata tuku 10. Bazeia ba mandadu buska no apreensaun ne'ebé mak Tribunál Distritál hato'o ba iha Diresaun Servisu Investigasaun Kriminál iha dia 1 liubá, ohin Diresaun Investigasaun Kriminál ezekuta hamutuk mandadu ne'e ho investigadór munisípiu Covalima nian, iha señór ne'ebé objetivu sira ne'ebé ligasaun ba saida sira ne'ebé mak nia halo, ohin ita prende hotu ona, depois ita valida, orsida ita aprezenta ba Ministériu Públiku. Iha artigu haat mak ita saida ne'e, akuza ne'e, burla, subornu no artigu rua seluk. Objetu ne'ebé rekolla no halo apreensaun mak hanesan karreta privadu marka Kijang Innova ho sapa matríkula A15128, tais 72 kompostu husi tais mane 28 no feto 14, osan mean, konta bankária BNCTL tolu no osan dolar 70. Hafoin finaliza halo buska no halo apreensaun, suspeitu inisiál FDS mai iha Komandu PNTL Covalima hodi halo justifikasaun kona-ba objetu ne'ebé halo apreensaun iha Komandu PNTL Covalima. Aleinde kumpre mandadu buska no apreensaun, identifika tan fora husi mandadu mak objetu selu kilat musan. Tan ne'e sei aprezenta ba Komandu Jerál hodi foti medida hein orientasaun husi komandu. Suspeitu FDS hanesan membru ativa PNTL, nu'udar ajente xefe ne'ebé husu lisensa la ho saláriu hahú husi tinan 2015. Durante halo buska no apreensaun, DIKN akuza suspeitu ho krime burla, subornu no seluk tan.